Vean bien, un hombre accidentado iba con una lanchita, pero el hombre accidentado era un hombre así. Ustedes no lo hacen. A cañito va. Este hombre accidentado iba en su lanchita, cruzando de un río para otro, 10, 15 kilómetros, y se viene una tempestad terrible, pero terrible, con viento fuerte, y él sentía que aquella balsita daba vuelta. Y él había hecho un negocio bueno, llevaba una papelada buena, y él decía que yo no estaba en punto, y acabo de estaba la papelada. Entonces prometió a Dios regalar 10 cabezas de buey, 5 yuntas de buey, y regalarlas a la comunidad, al sacerdote de aquella comunidad, para que ellos vendieran y se lucraran. Él ofreció eso. Al llegar al otro lado, la tempestad se terminó, se tranquilizó todo aquello, y él salió afuera y dijo, bueno, digo, de todas maneras, digo, mejor Dios dijo, no se va a dar cuenta de esta cuestión, y mejor voy a regalar 10 gallinas cortas. Eso regalo las papas, los toros, los bueyes. Si no, te voy a regalar 10 gallinas cortas, y por eso yo no sé. Vean bien. Cuando llegó a la casa, digo, no, mejor voy a llevar, digo, 10 libras de nueces. Se subió al carro, al bus, y luego me dio apetito de las nueces, y empezó a comerse las nueces. Al llegar a la puerta de la casa, de la iglesia, él ya no llevaba ni una nuez todita, él ya comiendo, y dijo, mejor me voy, digo, no me regreso, y se fue. ¿Sí? ¿Cumplió la promesa el hombre? No la cumplió, ¿verdad que sí? No prometas nada si no estás dispuesto a dar. Cuando prometas algo, cúmplelo. Yo he cumplido estar aquí con ustedes hoy. Para mí es un orgullo. Para mí es un orgullo estar ante ustedes. La felicidad es que viene lo bueno, la parte que me gusta. La felicidad. Hay una canción que dice, la felicidad. Gracias al amor. A ver, algo puedo cantar. ¿Sí? La felicidad. ¿Quiénes son felices? De todos los padres. Todos somos felices. Hemos tuyo. Sentirse feliz en estos tiempos. ¿Por qué? Porque la felicidad es andar $100, $20, $50 de la bolsa, o haber comido bien en un gran hotel, o andar la mejor ropa. Traigo un poema para los padres de la familia. Un poema. Quiero que lo hagan vida para que sepan quiénes son ustedes, quién soy yo, quiénes somos los que habitamos la tierra. Este poema se llama Soy un diseño genial. ¿Habían oído un poema así? Yo soy poético también. Hasta la vez no he escrito un libro, pero sí lo voy a escribir. Solo he escrito sobre la guerra, he escrito un libro de las manos, un poco delicado, pero eso no lo voy a publicar en este país, lo voy a publicar en otro país, porque me puede poner limitado a mí. ¿Ah, que sí? Es aconsejable que he pedido de mar, no lo publico aquí. Perdón, no lo publico aquí, voy a publicarlo en otro país. Soy un diseño genial. Mis ojos, ni lo más precioso de los mares, lo más lindo que ustedes pueden contemplar de los mares, ni lo más precioso del universo se puede comparar a mi vista, mi visión. Soy un diseño genial. Mis manos, mis pies, todo mi ser no se compara ni el aparato más precioso que haya creado el ser humano, ni el carro, ni la computadora, ni ningún electrodoméstico, nada que haya hecho el ser humano en el mundo.
pero lo que más me caracteriza ser un diseño genial es mi mente, mi corazón, porque con ella puedo estrechar la mano a un amigo, a un hermano. Puedo decirle te amo, te estimo mucho, te quiero. Soy un diseño genial. Un aplauso a los padres de familia. Escribo un libro que se llama Soy un diseño genial. Voy a llamar el tema del libro. Soy un milagro de la naturaleza. Somos un milagro de la naturaleza. Somos un diseño genial porque quien lo hizo es genial. Vean bien. Cambiemos la forma de pensar. Si ha fracasado en toda su vida, si ha cometido tantos errores, cambiemos la forma de pensar para que el día de mañana sea diferente. Y eso depende del día de hoy. El día de hoy es el más importante de todos los días de su vida. Hoy, este día, es el más importante. Ayer fracasó, ayer cometió tantos errores, el mañana no ha llegado todavía. Si tiene planes, si tiene deuda, si tiene dificultades, tantos problemas, no ha llegado el mañana todavía. Pero el hoy sí lo tenemos presente y es el más importante de todos los días, el día de hoy. Y hoy este día usted va a cambiar de actitud. Va a ser un hombre con un buen carácter. Y hoy voy con lo que hace un hombre talentoso y fuerte y motivador. Los deberes de un padre de familia: amor, bondad, carácter, diálogo, entusiasmo, fortaleza de espíritu, gratitud, humildad, integridad, justicia, libertad, moderación, nobleza, obediencia y paz. Si logramos por lo menos aunque sea uno de estos valores, ya lo hicimos. Les voy a mencionar un poco a los personajes que nos dejaron este legado de los valores morales y espirituales. Me gustaría que lean los libros de estos grandes tipazos, mensajeros de estos valores. ¿Alguno ha leído el libro de Kant? ¿Levanta la mano? Los que han estudiado filosofía y psicología, Engel, Van Morgan, Sócrates, Hipócrates, amén, yo digo de todos ellos. Pero lean, por favor, lean libros, hombre, lean libros. Como les dije, lean libros, hombre, comprenden el libro y todo. Es barato, el libro barato se conoce de nada, y vamos a ser hombres de gran valor. Esto es todo por hoy. Para mí es un orgullo estar con ustedes y primero Dios, nos vamos a seguir viendo. Por allá tengo mi creación, mis libros, hay CD y video. Soy creador de CD y video. Esta cojita también está a la venta. Se la voy a vender para que la quiera. Péguelo en su cuarto, en la cocina.
Tú eres mi hermano del alma, realmente el amigo, y en todo camino y por nada estás siempre conmigo. Aunque eres un hombre, aún tienes alma de niño, aquel que me da su amistad, su respeto y cariño. Recuerdo que juntos pasamos muy duros momentos y tú no cambiaste por fuertes que fueran los vientos. Es tu corazón una casa de puertas abiertas. Tú eres realmente el más cierto en horas inciertas. Ciertos momentos difíciles que hay en la vida, buscamos a quien nos ayude a encontrar la salida. Y aquella palabra de fuerza y de fe que me has dado me da la certeza que siempre estuviste a mi lado. Eres mi amigo del alma en toda jornada, sonrisa y abrazo festivo a cada llegada. Me dices verdades tan grandes con frases abiertas. Tú eres realmente más cierto de horas inciertas. Yo solo quiero mirar los campos, yo solo quiero cantar un canto, pero no quiero cantar solito. Yo quiero un coro de pajaritos, quiero llevar este canto amigo a quien lo pudiera necesitar. Yo quiero tener 1.000.000 de amigos y así más fuerte poder cantar. Yo quiero tener 1.000.000 de amigos y así más fuerte poder cantar. Yo solo quiero un viento fuerte, llevar mi barco con rumbo norte, y en el trayecto voy a pescar para dirigir luego al arribar. Quiero llevar este canto amigo a quien lo pudiera necesitar. Yo quiero tener 1.000.000 de amigos y así más fuerte poder cantar. Yo quiero tener 1.000.000 de amigos y así más fuerte poder cantar. Quiero creer la paz del futuro, quiero tener un hogar sin muro, quiero a mi hijo pisando firme, cantando alto, sonriendo libre. Quiero llevar este canto amigo a quien lo pudiera necesitar. Yo quiero tener 1.000.000 de amigos y así más fuerte poder cantar. Yo quiero tener 1.000.000 de amigos y así más fuerte poder cantar.
los niños que alcen la voz, que hagan alguno escuchar, que unan sus voces y lleguen al sol. En ellos está la verdad. Que canten los niños que viven en paz y aquellos que sufren dolor. Que canten por esos que no cantarán, porque han apagado su voz. Yo canto para que me vivir, yo canto para que sonría mamá, yo canto porque sé el cielo azul, yo para que no me sufren el mar, yo canto para los que no tienen paz, yo canto para que respeten la flor, yo canto para que el mundo sea feliz, yo canto para no escuchar Los niños que alcen la voz, que hagan al mundo escuchar, que unan sus voces y lleguen al sol, en ellos está la verdad. Que canten los niños que viven en paz y aquellos que sufren dolor. Que canten por esos que no cantarán, porque han apagado su voz. canto porque sea verde el jardín, yo para que no me apaguen el sol, canto por el que no sabe escribir, yo por el que escribe versos de amor, canto para que escuche mi voz, yo para decirles algo de ¿Cómo están? Muy bien, ¿verdad que sí? Qué bien se siente ver caras alegres. Los veo bien motivados. Pero hay un porqué, ¿verdad que sí? Se han ganado unos buenos trofeos. Y se lo merecen. De veras se lo merecen. El motivo de estar aquí es para motivarlos con unas palabras. Ustedes las necesitan, yo las necesito, los maestros los necesitan mucho. Esta frase que les voy a decir en este momento, son motivadoras. Soy escritor de 62 libros de superación personal, actitud mental positiva. He filmado 22 videos, todos de motivación, actitud mental positiva, y 22 CDs. Hay motivo por qué ser un señor motivación, ¿verdad que sí? Le llaman el señor motivación. Y estoy muy agradecido con los maestros porque me dan la oportunidad de darme a conocer ante ustedes. Porque sé muy bien que también ustedes un día van a ser exitosos, ¿verdad que sí? De que ya son exitosos, pero van a conseguir el verdadero éxito porque veo que ustedes son jóvenes emprendedores. Así les veo en cada uno de ustedes. Primera frase que les voy a regalar esta mañana y quiero que se la graben. Abran sus mentes. La mente es como una cuenta bancaria. Y le van a sacar de ella según lo que metan en su mente. Sabio no es el que sabe, sino el que se conduce según su conciencia. Si yo supiera que el mundo se acabaría mañana, yo plantaría un árbol hoy. Entre más lejos vayan, más lejos serán míos. Pónganse metas, cultívenlas todos los días.
en su mente. Y de esa manera van a lograr el éxito que andan buscando. Quiero que levanten la mano quienes quieren ser exitosos. Todos. Nadie quiere ser fracasado. Todos queremos tener éxito. Pero quiero decirles que la palabra éxito cuesta hacerla cumplir, hacerla realidad. Porque hay que caerse muchas veces y luego levantarse. Sudar muchas veces hasta sangre. El éxito cuesta. Yo, para lograr el éxito, he tenido que pasar duros obstáculos. Pero aquí estoy. 62 libros. Lo pueden encontrar todos en YouTube, ahí lo pueden ver. Facebook, univision.com, en Omen y también la web. Búsquenlo por el nombre, ojalá no se les olvide. José Natividad Martínez Rivas. Ahí lo van a encontrar. Ahorita voy a tener a la venta estos videos. Todos son de motivación, actitud mental positiva. Por ejemplo, aquí está mi biografía, mi vida. Esta es mi historia. Me gustaría que cada uno de ellos tuviera la oportunidad, el video. Aquí está mi historia completamente de dónde vengo. De una familia número 17. Soy el último de 17 de familia. Y el número 17 de familia, de una familia completamente pobre, yo fui el último creado. Quien me creó a mí, o me crió, me terminó de crear, fue una cabra. Porque mi mamá ya no daba leche, ya los pechos ya no daban leche. Entonces me cuentan que yo gateando me iba a donde estaba la cabra echada y allí mamaba. Eso yo. Allí mamaba. Por eso es que soy medio cholotón y bien galán y bien alegre. Mi biografía, mi historia. ¿Cómo fue que llegué a ser escritor? ¿Y cómo es que viajo hoy el mundo? ¡Qué lindo! ¿Les gustaría viajar el mundo? ¿Les gustaría llevar motivación a todas las personas desde que nacen hasta el más ancianito? Motivación, actitud mental positiva. Este video es de valores morales y espirituales. Se están perdiendo los valores, ¿verdad que sí? Este video es para ellos, para cultivar los valores que se están perdiendo. Valores morales y espirituales. Valen solamente $1. En la conferencia valen $5 estos videos. Pero esta es una promoción, $1. Las tortugas también vuelan. Ya dije que esto fue a la risa, las tortugas también vuelan. La tortuga es lenta, pero segura, ¿verdad que sí? Y la liebre se considera lista, pero ¿qué le pasó en el cuento? Se durmió, mucho comió, ¿verdad que sí? Hambrienta, sedienta, aragana, ¿verdad que sí? La liebre, ¿verdad? Y la tortuga, ¿verdad? Lenta, pero segura. Este video es para ellos, para la gente que quiera conocer qué es volar hacia la cima, como lo hizo la tortuga. Levante la mano, quieren ser vendedores. Vamos a ver. Bien pocos. Les voy a hacer una pregunta. ¿Quién puede ser millonario? ¿Un vendedor o un empleado? Un vendedor puede llegar a vender aviones, barcos, propiedades y información, y él puede llegar a ser millonario. Esta es la forma. Estrategias de venta. Todo el tiempo muchos le tienen miedo a la venta porque ustedes imaginan que vender es penoso, porque vemos desde lo más pequeño un vendedor en el mercado, un vendedor de dulces, un vendedor de agua. ¿Sí se lo imaginan ustedes? ¿Verdad que sí? ¿Se imaginan un vendedor de chocolate o con un canasto? No.
Yo me estoy vendiendo a sí mismo ahora. Ustedes están viendo mi presencia y yo me estoy vendiendo. Esta es la forma de vender. Lo vendemos a sí mismo según la forma de actuar, según la forma de vestir. Desde ese momento está vendiendo a sí mismo. La estrategia de ventas, la disciplina de ventas. Aquí hay 8 pasos para lograr el éxito: honestidad, integridad, carácter, sueños, metas. 8 pasos para tener éxito. Todo solamente por $1. Por allá voy a estar en la entrada y por ahí voy a estar ofreciendo. Quiero decirles hoy, $1. Completamente no hay nada para la información que van a llevar. Porque un día voy a estar acá en una conferencia y entonces se lo voy a vender a $5. Y tampoco es caro ni a 10 ni a 20, porque a mí me costaron mucha plata cuando empecé la carrera. De los videos que yo compré de muchos conferencistas y los libros que también compré, súper caros para lograr a donde estoy hoy. ¡Que el Señor los bendiga a todos! Gracias a ustedes también. Vamos a hacer una dinámica de veras que hace falta una dinámica. Tenemos que ser dinámicos, ¿verdad que sí? ¿Qué contestan? No se oye nada, absolutamente nada. Mi nombre es José Natividad Martínez Rivas. Soy conferencista y escritor. Ya me hice internacional. Miren qué bonito. Levante la mano quien quiere ser escritor, si es que no hay alguno, porque me imagino que debe haber un colega por ahí. Si lo hay, levante la mano. Un colega escritor, no hay, ¿verdad? A mí me han dicho que soy único en 1.000.000. ¿Ve qué bonito? Lo digo con fuerza porque me alegra. Me alegra. Así me han dicho, único en 1.000.000. Soy el hombre motivación. Me dicen así porque yo nunca me he enojado. Miren qué bonito. Dicen que nunca me he enojado. Bueno, yo internamente me enojo, pero no lo doy a conocer. Esa es la diferencia. Vean bien. Vamos a hacer una dinámica porque veo algunos, desde allá los estaba viendo, que están durmiendo. Fíjense. Por allá estaba observando a unas personas, unos padres de familia, que estaban durmiendo. Háganme el favor de ponerse de pie. Ahora vamos a hacer una dinámica muy bella y que quiero que se la penetren en su mente, porque la mente es el timón del cuerpo. Cuando ustedes ven que el motorista va manejando, ¿quién creen que maneja? ¿El cuerpo o la mente? Una contestación. Es la mente la que maneja, va a pedir. El cuerpo es utilizado por la mente, entonces la mente es el timón del cuerpo. Ustedes creen que ustedes están aquí porque el cuerpo quiere. No es que el cuerpo no quiere, ya estuviera, va a decir, en tu trabajo, en el pixel, va. Pero como la mente les dijo que era necesario estar aquí, ustedes ahí están. Entonces vamos a hacer una dinámica y quiero que se la graben y la pongan en práctica, porque yo eso es lo que hago y por eso me motivo. ¿Cuántos acá le dieron gracias a Dios por este día? Todos, ¿verdad? Este día es más importante. Ahora bien, la persona que está a este lado, del lado de la otra, porque van a ser pareja. Eso quiere decir que los que están a este lado, del lado izquierdo, le va a preguntar al del lado derecho. Y quiero que se pongan mirándose al frente en parejitas. En parejitas. Porque yo les voy a hacer una pregunta y esta es la dinámica. A la persona que tiene a la par, no pues por favor, a la persona que tiene a la par, el de este lado le va a preguntar al otro, ¿cómo estás? Y el otro, permítame, yo le voy a decir primero las indicaciones. Usted le va a decir, el de este lado le va a decir al del frente, que tiene a la par, ¿cómo estás? Y el otro le va a contestar, pero con una fuerza divina, se puede decir. Bendecido y altamente favorecido por la gracia de Dios. Y quisiera que lo hagan así como lo estoy diciendo yo. Porque desde ese momento
toda depresión. Yo no sé cómo ustedes estarán de depresión por la economía y tantas cosas. Entonces eso les va a ayudar. Vamos a hacer esa dinámica. Pregúntele de este lado a la persona que tiene enfrente, dígale, ¿cómo estás? Se merecen un aplauso. Siéntense. Soy creador de 62 libros. Miren qué orgullo. 62 libros de superación personal, actitud mental positiva. Todo de superación personal, actitud mental positiva. ¿Verdad que lo necesitamos? Les voy a decir una parte y quiero que se la graben en su mente. No hay pobreza en este país. La pobreza está en la mente de la persona, no en el bolsillo. El estómago está hambriento, pero está más hambrienta la mente, esperando qué información le va a meter. Nosotros, los salvadoreños, el mundo entero, estamos acostumbrados a echarle la culpa al gobierno, al alcalde. No lo hagan. Desde aquí en adelante cambien la manera de pensar. La culpa la tiene usted y solamente usted, no el gobierno. ¿Por qué? Porque aquí está la riqueza, en la manera de pensar, en lo que hago todos los días. Usted es lo que piensa todo el día. Si piensa que está fracasado, lo está. Y si piensa que es exitoso, lo está. Va a disculpar si soy para hablar bastante regañón, pero vale la pena decirlo porque es bien cortito el tiempo que tengo. Y vale la pena que en segundo, en un minuto, se diga lo que se tiene que decir. ¿Verdad que sí? En poco tiempo. Estos son mis libros, algunos de mis libros. Son bastante grandecitos, tienen algunos 175 páginas y algunos 135 páginas. Todos de superación. Soy el segundo César Guzmán. César Guzmán es el número 1 a nivel centroamericano. Y yo soy el número 1 a nivel salvadoreño. Vean qué lindo. No hay otro que me haya superado en El Salvador y el mundo entero en superación personal. Porque son pocos los que escriben superación personal. La mayoría escribe poemas y algunos cuentos. Estos libritos valen $10. Solamente el libro. Pero los libros vienen también completos, con su video y su CD. Vean qué bonito. ¿Habrán visto ustedes por ahí en las librerías algo así parecido que tenga completamente todo? Si no le gusta leerlo, véalo, el video. Y últimamente, si no lo quiere ver, escúchenlo hasta que todo su ser, por todos lados. Si no le gusta leer, véalo. Y si no le gusta verlo, escúchenlo. Por todos lados hemos atacado la actitud mental positiva para que cada día sea más fuerte, como un árbol. Entre más se abona, más fruto da, ¿verdad que sí? Este libro viene con su video, su CD, completamente las 3 piezas por $12. Y está a la venta en internet, univision.com, YouTube y Facebook. Ahí lo pueden encontrar. Solamente por mi nombre, José Natividad Martínez Rivas. Ahí lo van a encontrar, con la diferencia que ahí son más caros. Porque yo no los voy a dejar personalmente, los mando por correo a nivel mundial. Ahí lo van a encontrar.
Allí el libro vale $12 más envío. El video vale $10 más envío. Y el CD vale $6 más envío. A cualquier parte del mundo. YouTube, Facebook y Univision. Ahí me van a encontrar. Y la web. Cuando ustedes se metan por mi nombre, van a encontrar a dónde estoy en la web y a dónde estoy en Omega. Ahí me van a encontrar. Así es como vendo por internet los libros, y en esta ocasión pues que estoy acá presente. Los libros, como le dije, la mayoría vienen acompañados con su video, por allá los tengo, y estos sí los doy barato. Pero hoy, a $1 y van a tener el alimento que necesita el cuerpo, el alimento que necesita su mente. Los videos son motivacionales, actitud mental positiva, para que no se vayan a sentir cansados, ¿verdad que sí? Esto le da motivación al cuerpo y a la mente, porque como les dije al principio, la mente es el timón del cuerpo, y cuando la mente está fortalecida, también el cuerpo está fortalecido, ¿va que sí? Y estos son los CD, también a $1. Motivación, actitud mental positiva. Me voy a retirar con dos frasecitas que quiero que la hagan vida. Quiero que la hagan vida. Al principio les hablé de algo que hicieran vida. Hoy les vuelvo a repetir que hagan vida esto porque me interesa. Y les interesa a ustedes también. Vean bien. Pobre no es el que pide en una esquina. Pobre es el que pudiendo ayudarle no lo hace. Ese es pobre. Sabio no es el que sabe, sino el que se conduce según su corazón y su mente se lo dicta. Ese es el verdadero sabio. Que Dios los bendiga a todos. Buen día. Unas palabras para ustedes, va a ser corto, va a ser breve, para dar seguimiento a nuestra agenda. ¿Cómo están? Porque tampoco contestaron. Estamos por la regañada, ¿verdad? No vale la pena, ¿sí? Vale la pena. Un regalo de tiempo vale la pena, ¿verdad que sí? Me gustaría que se pusieran de pie. Yo soy el Señor Motivación. ¿Por qué me dicen el Señor Motivación? Porque yo llevo motivación a todos los rincones del mundo. A todos los rincones del mundo. A través de internet. Soy escritor y conferencista de motivación, actitud mental positiva. ¿Sabían ustedes que la motivación nos lleva al conocimiento? El conocimiento nos lleva a la sabiduría. Y la sabiduría nos lleva al éxito. ¿Verdad que sí? El hombre sabio no se equivoca. ¿Verdad que sí? Dios es sabio, nunca se ha equivocado. ¿Verdad que sí? Y Él permite que también haya personas sabias. Vean bien. Sabias. Ahora bien, como les decía, como conferencista, escritor, estoy aquí en este momento presentándome a ustedes. No soy yo quien va a llevar la conferencia. Por allá está mi colega atrás, que él es el que va a llevar la conferencia y va a ser motivadora. Él también se motive y puede recordar y no lo digo al principio. Les voy a contar así rapidito una anécdota muy bonita que quiero que se la entre a la bolsa, pero a la bolsa de la mente. Fíjense bien esta parte. Un rabino tiene un hijo, pero este hijo se va a vivir a otro lugar. Luego a los meses viene el hijo a otro rabino y le dice al rabino: ¿cómo se vive en el lugar donde habitas?
el hijo le contesta, ahí se vive muy bien. Y era que bonito, cómo nos amamos. Pero si eso mismo se hace acá, le dice el rabino, este hijo le contesta, desde allá me han enseñado a amar mi enemigo interior. Cada uno de nosotros tenemos un enemigo, y no es el vecino, sino que el enemigo está en usted, que no lo deja ver el más allá. Fíjense el águila extiende sus alas y desde la altura mira la presa. Mantengamos como el águila en la altura viendo la presa. ¿Qué es lo que tú quieres? Quieres ver a tu hijo en un buen lugar, ¿verdad que sí? Entonces, esa es la forma. Por acá están algunas de mis creaciones. Soy el creador de 62 libros de superación personal, actitud mental positiva. ¿Cómo adquirirlo? A través de internet, a través de Facebook, univision.com, a través de YouTube y la web, o mail. Ahí me pueden, pueden visitarme, pueden anotar lo que han traído antes de anotar, cómo pueden entrar, solamente con mi nombre. Mi nombre es José Natividad Martínez Rivas. Con mi nombre, pues ustedes les va a abrir la primera carpeta y le va a decir a dónde más me pueden encontrar. Soy el creador de acá de un CD que ven aquí al frente, todo de motivación, actitud mental positiva. Soy el creador de este video, son 22 videos con diferentes temas. El CD lo mismo, 22 videos, 22 CD de diferentes temas. El que está viendo aquí al frente es de valores morales y espirituales. De ello les habló la directora, de valores morales. De eso les habla este video. Es una conferencia que yo di de este tema, de valores morales y espirituales. Y vale $1 el CD y el video. Lo que ven acá es el libro. El libro viene con su video, su CD, por $10, completamente barato. $10 por la información que trae. Vienen las 3 partes por $10. Pero los CDs se venden por separado a $1. Todo de superación personal, actitud mental positiva. Me levantan la mano, ¿quiénes son los que quieren ser fracasados? ¿Quién quiere ser fracasado de los que están acá? Nadie, ¿verdad que sí? Hoy me levantan la mano todos los que quieren ser exitosos. Todos, ¿verdad? Todos queremos ser exitosos. El problema más grande que nos sucede es que nadie quiere pagar un precio. Y se paga con sangre. Se paga adelantado y ya contado. No hay crédito. Para el éxito hay que sudar la camisa. Y por eso es que son pocos los exitosos. Levanten la mano, ¿quién quiere ser escritor? Nadie, ¿verdad? ¿Sí? ¿Quién le gustaría ir a visitar el mundo? ¿Amén? Yo tengo la oportunidad. ¿Por qué? Porque escribo motivación, actitud mental positiva. Y en otros países quieren conocerme y me pagan el pasaje, ida y vuelta, y últimamente que me quiero quedar en cualquier país, también me dan documentos, papeles para poder realizarme en cualquier lugar. Miren qué bien, pero he pagado un precio. 62 libros de motivación, actitud mental positiva. No hay en El Salvador otro que haya escribido tantos libros de superación personal como yo. Un orgullo salvadoreño, y siento orgulloso. Y también tengo hijos como ustedes que se sienten orgullosos de tener un padre como yo. Entonces ustedes también de la misma manera busquen el éxito.
pero busquen primero el éxito espiritual. Hagan primero lo más importante, porque eso es lo que pasa en el mundo entero, en la humanidad. Primero hacen lo más urgente y se olvidan de lo más importante. ¿Cuál es lo más importante? La espiritualidad y el buen paterno. Que Dios los bendiga a todos. Pasen muy buenas tardes. A continuación tenemos al metro conferencista oficial.